Dũni vɩɩm kibare, yãmb dat n bãng nebã sẽn maand b vɩɩmã pʋga, la b sẽn yẽt b vɩɩmã pʋga, bɩ y kelg dũni vɩɩm kibare. Yaa radio pʋg neer n kõt yãmba, sibr daare, wakata nii, ne a wẽnd mi yõodo. Ne a yibeoogo, ne a wĩnga la ne a zaabre, Pɔgnerɛ FM kelgdba. Pʋʋmã mi n welg toone la gubg zãngã, d mime tɩ ned kam fãa sẽn na n wa tʋg n paam sõsga n kelga yaa wakat toor-toore, d sẽn na n wa kelg tõnd wakat ninga me la d sẽn kõ pʋʋsmã. Rel rũnã yaa raare d sẽn le paam taaba tɩ d na n sõon n taaba d rasem a yopoe-poe sõsga sẽn yaa dũni vɩɩm kibare. Ne wʋsgo, antɛnã zug la b yekd tõnd tɩrg-tɩrga. D kelgda b wʋsg yaa Facebook pʋga, kelgdbã wʋsg me yaa sẽn tʋrg ne group WhatsApp la Telegram dãmbã. D naada fãa n pʋʋsdẽ la d pʋʋsd bark n yɩlme yãmb sẽn maan nonglem ne dũni vɩɩm kibar tɩ wakat fãa tõnd bee ne taab sõs-kãngã pʋgẽ. Rũnã yaa bõe koe zugu la d na n sõs ne taaba. Tõnd na n sõsa pʋg-yãangã ne a biig kibare. La y sã n kelg sõma, y na bãng tɩ ka pʋg-yãangã meng biig. Pʋg-yãang yʋʋr sẽn boond t'a sõm pa lʋɩta, nin-bi-bɩɩga yʋʋr sẽn boond t'a ligd noomã, yaa bãmb kibara la d na n sõs n taab rũnã m sãmbɩs. N bɩ d kelg neer n paam n wʋm neere, tɩ mos yet yaa kelg neere la togs neere, la yaa togs neere me la kelg neere. Dũni vɩɩm kibare. Yãmb miime tɩ dũni wã pʋgẽ baoobã kɩtame tɩ nina mi yia ba yir n tog n zĩnd tẽngã to, yaa sabab kãng yĩnga la rao yembr yika ba yira sẽn yaa tẽn-kɩrenga n loog n tog n kẽ galem tẽng pʋga n na n bao. Ra wa zĩnda beene n paama paga n tʋmda tʋʋma, la le paama meng zaka sẽn yaa tẽng pʋgẽ zaka n boond tɩ parsɛl. Woto ra wa kẽem biiga, a kẽem biig n yii tẽn-kɩrengã n wa bʋʋga be n na n naaga n zĩndi tẽngã pʋgẽ. Biigã sẽn wa n sigi a saamã, a nedba a yembr ka tol n mi t'a baaba yaa toor ye, ayo, a sẽn wa n sig rao ning zak wã reeg la wa a meng bɩ-roaka hal n zãada sõma. Ra wa pag yʋʋr la sõm pa lʋɩta, tɩ biig ninga sẽn yi a kɩrengã n wa wa yẽ yʋʋra la ligd noomã. A ligd noom wa n zĩnda a saamã zakẽ yʋʋm 15. Hal n tɩ yẽme wa paam paga n dog kambã tãab beene. Le sã ne saamã sẽn deng a taoor n wa tẽngã pʋgẽ wã, Wẽnnaam maaname tɩ yaa kambã yiib tãa la rog yã, bi-ribla ye n paas bi-pugla yembre. La Wẽnnaam ne a tʋʋmde, pagã sẽn pa lʋɩt tɩ bi-ribla maana kaalem n basa bi-pugla, yẽ me wa n be a sɩd yiri. Yʋʋm 15 wã, a lig noom sẽn wa n zĩnda saamã zak wã, ad yaa wakat kãngã la saamã na n maan kaalem n basa paga a sẽn pa lʋɩta ne a ligd noomã. A ligd noom yaa zakã soab sẽn ka yaa kẽem biiga sẽn yi tẽn-kɩrengã n wa zĩnd zakã pʋga yʋʋm 15 n tar pag ne koamã tãaba. Dẽ ne vɩɩm kibare. Zakã soab n ka n basa paga sẽn pa lʋɩta ne a ligd noomã. Ninsaal sã n maan kaalem yãmb mi tɩ kʋʋr n be, sã n gom kʋʋrã yelme beene a sẽn yaa sor ninga, a yaa doaa t'a yaa mens t'a yaa moor kʋʋre, fãa naagame tɩ yaa kʋʋre. Dẽ ninsaal sã n ka bala kũum poor tara soglgo yẽ la kʋʋra. A lig noom saamã sẽn ka yaa pa yãmb base tɩ b maan kʋʋr baa a yembr tɩ nan sa ye, a kẽer. Nin-kẽemã roogo bala a saamã wa n na n kaya t'a lebg nin-kẽem n basa a pagã me yaa pʋg-yãng tɩ boond t'a sõm pa loet. Rẽ na lig noom kẽ nin-kẽemã roog n vice n yã zaka sebre bãmb sẽn be zak ninga pʋgẽ, bala a yã zaka sɛb n wʋke. Pʋg-yãngã yaa bi-yãng n kɛta, yaa bi-pugl n be a sɩd yiri la rabeem pa be t'a sõm pa lʋɩta. Yẽ me sẽn deega lig noom n za wa bi-roaka, ayo, zaka soab yẽ kaame a tagsdame t'a na n paama zã-sõngo la sɩd na n yɛɛ woto bɩ t'a lig noom zoe n sɩng zaka sɛb wʋkre. Sebrã rɩkame n na n maan bõe? Dũni vɩɩm kiba tara yel-soalem. A lig noom sẽn dɩk zaka sɛb wotoone, a yaa soay baoob bala zĩig pʋgẽ wã t'a kẽnga hal tẽn-kɩrengã na n zems ne neb beene dat n na n lebg zaka sɛba n ninga yʋʋre. Sɩd yɩ wotone haa t'a kẽng n tʋg n wẽl ned a yembr tẽn-kɩrengã n tõoge mam wa n na n zĩnd m saam nengẽ wã rɩ tɩ b ra nan pa tar zaka sẽn tõe n maan sebre ra yaa zaga ning sẽn pa mage tɩ b boond tɩ non loti wã. La sẽn yaa mam bata ra ket n vʋya, mam pa rat n ning m yʋʋre sɛba zug ye, la b n kae masã wã mam dat n na n lebga sɛba tɩ lebg m yʋʋre. Tʋg n yaga ziri wotone n tẽn-kɩrengã n tõog tɩ kaseta rãmb wa la sɛba lebgr zĩigẽ wã b yeelame tɩ d lame tɩ pʋg-yãangã sõm pa lʋɩta. Yẽ me nug tik naag sɛba zugu, sɛb paala zugu, tɩ b bãng tɩ yaa bãmb n sɩd sak tɩ b lebge tɩ yʋʋra lebga a lig noom yʋʋre n na n zĩnd sɛba zugu. A lig noomã ne neb nins sẽn yɩ tẽn-kɩrengã n wat tɩ b na n yɩ kaset dãmbã, bãmb yeela sɛba tʋʋm zĩigẽ pʋg-yãngã yaa ned sẽn pa leb n tar pãng n tõe n kẽne. Sã n ka b na n yãka tʋm-tʋmdã yembr tɩ b wa tɩ b tall sɛba n kẽng zakẽ wã tɩ pʋg-yãngã tika nugu yɩ woto la b maan yaa a ra lig noom pa namse n na n wilg pʋg-yãngã sõm pa lʋɩta nug tika võore. Pʋg-yãngã me sẽn zĩ wã a pa mi tɩ zaka sɛb lebgdame. Rẽnd pʋg-yãngã sõm pa lʋɩt zaka sɛb sẽn maan kaalem kʋʋd nan pa yã n maane re wẽn t'a lig noom lebga zaka sɛb gilli tɩ yaa yʋʋr n be be. Zaka bi-pugla sẽn fur n be a sɩd yira, yẽ me pa tõog n nan bãnge tɩ yel-kãngã n be zaka pʋgẽ. La bilo bilfa wakat wa n taame tɩ b na n maan zaka soab sẽn ka yaa toodo kũum poor soglg ninga sẽn be wã, a yɩɩ doaaga, a yɩɩ mense, a yɩɩ rog mik kʋʋre sẽn wa n yaasa fãa maanem. Sẽn maan wotone n samas a lig noom na n yiime kẽng n tʋg n bao zĩig sẽn yaa põ-põ, zĩig ning sẽn nan ka mage tɩ b boond tɩ noon loti rãmbã. La yaa wãn wãn la na n maan n kẽng n tʋg n paam zĩiga n da zaka sɛb sẽn paam n lebg tɩ yaa yʋʋra, a na n dɩka zaka n koos ne ra-kãare koos zaka million pia ligd sẽn dee wotone. A ligd noom maaga yĩng n kẽng n tʋg n da zĩig ninga sẽn nan ka maga masã sẽn yaa kɩrenga n na n lebg n me a zak beene yẽ menga toor n zaka yaa tɩ bãng tɩ zak-kãngã ligd sẽn kẽ a pʋgẽ fãa pa sog million a yiibe. Rel yaa million a nii la zaka la lig noom ket n tara a korgã pʋga a sẽn koos zaka loogr poore. Pʋg-yãangã a sõm pa lʋɩt ne a sɩda yẽ sẽn be zaka pʋga yʋʋm 40 la lig noom wa n zĩnda zaka pʋgã yʋʋm 15 tɩ yaa saam zaka tɩ zaka soab wa ka yẽn t'a tʋm tʋʋm kãng a sẽn bãng t'a me a noon loti n zaka n sa yaa wakat kãng la na n zĩnd daara yembr n yeel pʋg-yãangã sõm pa lʋɩt yaa ma ha rɩ la yãmb temsrẽ ade y na n wa yi n basa zak ning tõnd sẽn be a soab pʋgẽ wã haya ned n wa n wilg tɩ yaa yẽnd na n so zĩiga yẽn so zaka mam sẽn tags n gesa kõm dĩnd ka be yẽn gãens ye, basem dĩnd ka be zabre. Rɩ wã. Mam yẽ bee temsg zugu la m pa tõe n temsdẽ tɩ m pa wilg yãmba, yãmb me tems tɩ tõnd na n yi n basa zak. Wakat kãng le pʋg-yãangã sẽn pa lit yeel yaa fo ya tɩ kõom dẽnd ka be zabre, yã yẽ yaal n na n zĩnda zabre. Bala mam pa mi n sɩng to-to tɩ zã-kõngã tõe n wa ya ned rẽnd ye. Maam ne m sɩda zĩnda zak kãngã pʋga yʋʋm 40. Fo menga wa n zĩnda ne tõnd ka yʋʋm 15. Baa raar ye n pa wʋm ned sẽn yet yẽ n so zaka. Zaka soab tɩ maana kaalem t'a ka zĩnd n sõog ne n ba yaa raar yembr n wilg t'a pa so zĩiga. Maana wãn tɩ yaa b kaalmã poore la ned tõe n wa yet tɩ zaka yaa yẽnda n so. La fo ka voɛɛ sẽn gese f kõn yã zaka sɛb tɩ d paam kaseto. La lig noom yeel yã tɩ yaa yẽ sẽn voɛɛ sẽn yã tɩ zaka ka tar sɛba n kɩt yẽ n wilg tɩ yaa ned rẽnde, kõom dẽnd me ka be zabre. Pʋg-yãangã yet tɩ woo fo sã n temsdame n na n yia a bʋ-tem sẽn yi tɩ mam yẽ sẽn zĩ ka wã n gẽeda ne ninga sẽn na n wa yeela tɩ yẽ n so zaka yaa tɩ m kelga a no-goamã, mam n yaal n bãng m sẽn na rɩk sor ninga sã n pa re mam pa tar temsgo n pa tar zĩig n na n kẽngẽ. Fo lame tɩ ye yã fo n yaa n bi-ribla, fo kẽemã le sẽn yaa bi-pugl n be a sɩd doogẽ dɩl yẽ sẽn dag n yaa pag n sa wa fo n tõe n malg mam yelle. La fo sã n zoe n yeelame tɩ d yɩl d bas zaka, mam pa mi sẽn be n fo ye. T'a lig noom yeele ad yẽ goamã pa wʋsgo zaka tõnd pa so sẽn pak tõnd yaa tõnd tems n bãnga sẽn na n zĩnd zĩig ning. Saam-biis, dũni vɩɩm kiba tara yel-soalem ye, dũni vɩɩm kiba tara yĩn-sidga woto bɩ bãnge tɩ pʋg-yãangã na n sɩd wa paa zakẽ wã yembre. Bala a lig noom yime n taa zag paalẽ wã a n kẽng n tʋg n me ne ligd sẽn pa sog million yi. Rẽnd million nii la bũmba sẽn keta. A lig noom tar yẽnda n na n yãk n pagsa tʋʋma la a leb n kelle n maana vɩ-noogo a tara pag ne koamã tã. Rɩla sɩd yi ne a pagã ne a koamã n kẽng beene yaa n bas pʋg-yãangã a yembr zakã pʋga. Pʋg-yãangã biis n yaa bi-pugl n be a sɩd yirã menga, a lig nom meng pa tol n kõ a kibar baa yembre. Dɩ la pʋg-yãangã n wa n maan koɛɛ tɩ taa bi-pugla yaa wa tɩ d yã taab yaa mam lebga nin-bãadg pʋg la m vɩ. A maana koɛɛ t'a bi-pugla wa t'a na n yeela yaa aya yel ninga sẽn wa zakã pʋg la woto mam lebga m yembre n be zakã pʋga. Pʋg-yãangã bii yɩɩda a ligd noomã. Pʋg-yãangã yeela yaa f ya wa ligd noomã a yeelame tɩ zaka tõnd sẽn be woto wã yaa ned n so zaka la tõnd tems n yi tɩ zĩigã soab na n wa rata a zĩigẽ. A yet tɩ kõom dẽnd ka be yẽngãase, kõom dẽnd ka be zabre. A yiime n tʋg n ba wa zĩiga n be be ne a pag la koamã n bas maam zakã pʋgẽ. Dɩl n be tɩ wa yaa tɩ d ges n na n maan yel-kãngã wãna. Pʋg-yãangã bi-pugl sẽn wʋm gom-kãngã a nintãm daagem tɩ pʋg-yãangã tɩ b raag n nintãm b rʋʋgã pʋga. Tɩ dũni vɩɩm kibar yeele ned sã n yɩ sababo tɩ pʋg-yãang bɩ nin-kẽem nintãm tok vugri tok vuka woto wã a na n yɩ rasmã tãab bugum sẽn na n dɩya wakat sẽn wata d ka mis yaa wakat ning la sẽn yaa zĩig ka dĩin goam ye. Yaa dũni vɩɩm kibar n yeel woto. La pʋg-yãangã ne biiga yãba rʋʋgã pʋgã yaa tɩ b fãa wa kõ meng sugr ned kam fãa yẽsa nintãm. Tɩ biiga sʋka ma yaa la b yeelame tɩ yaa ãle zakã soaba t'a ma ayo ka togs maam tɩ yaa soab ye. A yeelame ba tɩ yẽ na n yii ne a pag la koamã b sɩd loogame n tʋg n baoob zĩig n be be aya yella la woto. Tɩ pʋg-yãngã bii yeel yaa sɩda mam pa mi yaa zag paal zĩig ye la noor soab pa kongd sor ye na n yime n bao yaa na n bao a zaka zĩiga kela koɛɛ ning sẽn be beene. Dũni vɩɩm tɩ bare, yãmb dat n bãng nebã sẽn maand b vɩɩmã pʋga la b sẽn yẽt b vɩɩmã pʋga, bɩ y kelg dũni vɩɩm tɩ bare. Dũni vɩɩm kibar tar yẽ sɩdg pao-yãangã biis n yi wa sɩd bãnga a ligd noom zaka zĩig n kẽng pʋʋs taab n bãng taab laafɩ t'a soka yaa a mam wa n na n ges pʋg-yãang n wʋm koees ning maana wãn tɩ fo yi zakã pʋgẽ n bas pʋg-yãangã a yembre la yeel yã tɩ yaa sɩda koɛɛg n wa n wa ned n wa n wilg tõnd tɩ tõnd sẽn be zakã pʋgã yaa yẽnda le zĩigã soaba mam sẽn sɩd gesa yaa boto tõe tɩ yaa nin-kẽemã sẽn da be wã la sẽn pa rat n na n goma mam da tʋlgame tɩ maam ne pʋg-yãangã na n yiime tɩ maam ne bãmb le pagle koamã tɩ d wa n wa zĩnd n mam zak n ka la pʋg-yãng yeelame t'a pa na n yi mam n yaal n gesa tɩ tõnd sã n naag taab n zĩnd be tɩ wa yaa tusb la rigbu bala ned ne a rẽnde a ka be zabre ka be maoose yaa rɩlmã sẽm yɩ n wa be kaan woto pʋg-yãngã bɩ-pugla yẽ soka lame yaa la yaa ãnna soaba n wa n yetɩ yaa yẽnna le zakã soaba t'a lig noom yeele ayo mam pa mi a soab yʋʋre n pa mi a zĩig n na n wilg fo a soab sã n wa rat zakã n waa tɩ yẽn n pʋg-yãng na n sõs yaa y na paam n ki bare zĩ-kãngã pagã nintãm duwa a lig noom zakã pʋga t'a wa yẽsa nintãm ne a fu-pok lebg n yĩnd ka sore a kulame n tɩ togsa sɩda yella sẽn yaa to-to la soka sɩda n gese woto tõnd maan na n wãna la sɩda yeel yã wotode la tõnd naag taab n maan vɛɛsgo d sã n maan vɛɛsgo yaa n bãng ned ninga sẽn yeelame t'a soa zaka aya goam sẽn be a pʋgẽ na wa n kelgre dẽnd sɩd yɩ wotone tɩ pʋg-yãangã bɩ-pugla na n sɩd maan vɛɛsg tʋʋmde a sɩda sõnga tɩ b maan vɛɛsga n wa bãng ra-kãagd ninga sẽn daa zaka yaa ra-kãagre hal sẽn sɩd yaa bede tɩ nebã wʋsg fãa mia tẽngã be la b gomdã yelle ra wa rɩka a pagã sẽn yaa pʋg-yãangã sõm pa lʋt biiga tɩ b na n kẽng n bʋʋg ra-kãarã n tog n kelg yella b kaoos ye ad yaa zakã soab kaal n poor bala ne bi-ribla sẽn be be wã wa n yeelmã zĩ-zĩigã ra yaa yẽ n so zakã yaa yẽ yʋʋr n be be nin-kẽmã n ka yaa yẽ pa rat n le zĩnd zakẽ wã yembr yaas rel yẽ na n yi n teemã saka la baood n na n kosa zak mam me gesa a sɛb tɩ sɩd yaa boto kaset dãmb waame mam deega zĩiga n da mam me malsa m sɛba zakã lebga mam zaka zĩ-kãngã pʋg-yãangã sõm pa lʋt bɩ-pugla leb n ninga nintãm dũni vɩm kibar tara yẽ sɩdga zĩisã tãabo le pagã nintãm sẽn duu woto yẽ ne a ma wã pʋg-yãangã sõm pa lʋta b naaga taab n yã pʋg-yãangã roog pʋga pagã leb n kẽnga a yaoã sẽn yaa lig noom zak wã n tɩg n daa nintãm da kãara sẽn da zakã taoore a leb n daaga nintãm beene yẽ ne a sɩda yik n kuli dũni vɩɩm kibar tara yẽ sɩdga b sẽn ta yiri pagã soka a sɩda yaa zak soaba y kelga yella sẽn yaa to-to woto maan na n wãna t'a sɩda yeele tõnd n so ne maam n so ka yembr ye ma yaooma kẽema ma meng n yɩɩda a ligd noom yaa fo mime tɩ yãmb ka baa yembre ka maa yembre yaa sɩ tɩ yaa rogem n yaa buudu la sãn da mikame tɩ zaka sɛb yaa leebgo yaa fo yʋʋr n tõe n ning be wala pʋg-yãangã yʋʋr n tõe n ning n be la yẽ sã n bẽda pʋg-yãangã pa mi la leb n ka ges rogmã yell leb n ka tall nimbãan-zoeer ne pʋg-yãangã b sẽn na n wa riga zak wã n tõog n leeb sɛba n sek n tɩ kos zaka yaa mam tagsgo ka yell sẽn na n bas tɩ pa sɩ ye tẽngã tara pãn-soaadb sari rãmb n be n gom gom-kãensã buudu d na n talla yella n kẽng sari wã zĩig. Ya woto yaa tɩ pagã yik n leba po-yãangã nengẽ, a sẽn pa loet n ta n yeela ma a tõnd vɛɛsg pʋgẽ d yãame tɩ yaa lig noomã yẽ n paam zakã sɛb n leeb leebe sek n tʋg n koosa ne ra-kãare, ra-kãarã malsa sɛb tɩ yaa yẽ n soa zĩigẽ la haya yaa wagdem tʋʋm ne yaa zãm tʋʋmdã yaa d na n vɩʋʋga yella n kẽng sare zĩigẽ tɩ tɩg n gom tɩ d ka na n bas tɩ pa sɩɩ woto. M sɩda yeela woto pʋg-yãangã sẽn wʋm gom-kõngã sulga woto t'a nintãm le raage. Pʋg-yãangã ka tõe n yãbd t'a biig sĩnd ye. Nebã yiibã le naaga taaba n bas nintãm tɩ rʋʋg roogã pʋga. Dũni vɩɩm tɩ bal le tẽega tõnd tɩ ned sã n yɩ sabab tɩ pʋg-yãang bɩ nin-kẽem nintãm tok vugri tok fuka na n yaa raamã tãab bugum n na n wa rɩ soaba. Pʋg-yãangã yãba noorã wãna la yaa ãn ya sabab tɩ pʋg-yãangã yãbda yaa ra-kãarã sẽn daa zaka bɩ yaa lig noom sẽn koosa zaka ned fãa leb n kõ ya menga. Dũni vɩɩm kibra tara yẽ sɩdga. Pʋg-yãangã ne a biiga leb n wa kõb meng sugd ned kam fãa yẽesa nintãm. Pʋg-yãangã yeele a m wʋma y moora yãmb ka wʋm mam yʋʋra sõm pa loet ye maan ner ka kẽed moog ye fo mime n ta lig noom sẽn wa zak-kãngã pʋga tõnd deega lame wa d meng biiga n zã ned meng ka tol n bãng t'a ba yaa toore yaa mam zakã soab kẽem soab sẽn be tẽn-kɩrengã bii tõnd sã n zãag la ne pʋ-peelem t'a zĩnd zakã pʋgẽ paam pag n doga kamã tã yʋʋm 15 tɩ tõnd sẽn be zakã pʋgẽ maam ne m zakã soab yaa yʋʋm 40 tɩ yaa yẽ fãa logr poor la na n kell n wa wilg tɩ zakã yaa ned n so n kooga lika ligdi na n tʋg n maana vɩ-noogo ayo basa tɩ d bas sari wã goam yaa tɩ tõnd sẽn maan sõm ninga pa na n lʋɩ tẽng ye sõm na pa na n lʋɩ tẽng ye. Pʋg-yãangã yeela a biiya dũni ka bʋʋdo mam pa rata ye bala ligrã tõeme tɩ kongr lebg bʋʋm tɩ bʋʋmã lebg kongre ligd n leb n tõe tɩ sɩd yɩ ziri tɩ ziri yɩ sɩda ned tõe n bʋʋd bʋʋrã dũni ka n kong bʋʋm n tɩ paam bʋʋmã laasre fo tõe n bʋʋs bʋʋd dũni ka n paam bʋʋm n tɩ ta laasr n kong bʋʋra. Wẽnnaam n yaa bʋʋd tɩrg naaba tarem soaba naong soaba talg la ra-kãare pʋk la raoogo Wẽnnaam n kaood yam bʋʋd tɩ zems rɩ wa mam datame tɩ yãmb bas sari wã zĩig n sɩɩ la gee sẽn na n maan to-to yaa aya tɩ sẽn soa zakã sã n wa yeel maam daa tɩ m yika le paam zĩig n ningmã sã n pa rẽ na lig noom zak wã mam pa na n zĩnd be woto. Pʋg-yãangã biis n leb n tɩ sõs ne a sɩda b yeelame tɩ ayo yãmb pa tar sʋk n gɛɛ wɛ tõnd na n talla pʋg-yãangã t'a wa zĩnd tõnd taoor ka pʋg-yãangã ka tõe n zĩnda yembr la koɛɛ-kõn wã sẽn lebg n ta pʋg-yãangã yeelame yaa sɩda n pẽge lame Wẽnnaam sẽn dag n maan tɩ fo ne sɩda wʋm taaba aya fo sã yaa mam bia fo sɩda yaa mam bia a tõe n deegem lame n ninga zakẽ bala m pa tar sẽn kẽene ye a lig noom zak mam pa na n tol n zĩnd beene la mam datame tɩ yãmb bas tɩ m na semd ne yagsa n paam nin-koom la sagb yaa tɩ d gẽe ra-kãara wa sẽn daa zakã sẽn na n wa gom ne maam daa tɩ m yid n bas zakã yaa m na kelg ne goamlem yaale n bãng n yit m sã n wa yãmb neng dũni vɩɩm tɩ ba tara yẽ sɩdga. Pʋg-yãangã zĩnã zakã pʋgã yẽ a yembre rasem 60 tɩ yaa yagsa sõngda ne rɩɩb la koom la bi-puglã me ka kaoosd n wat n yẽme wat n geta lame a sɩda me wat n geta pʋg-yãangã bala b sũurã pa noom ne a ligd noom sẽn tʋm tʋʋm ningẽ. Pʋg-yãangã n zĩnd zakã pʋgã yẽ a yɩ rasem 60 yaa wakat kãng raar yembr ne zaabre da-kãadã na n waa pʋg-yãangã zakẽ sãn tat yẽnem pʋg-yãangã pʋʋs taab la yeel yaa sɩda m ma sõngo yaa maam n da yam zaka yãmb sẽn be zak ninga yaa maam n da mam yaa la n dat n na n tʋma tʋʋm zakã pʋgẽ masã yaa. Tɩ m wa n na n kõ kibare tɩ yãmb me tem sẽn ges kõn paam zĩig n lalle tɩ m wa paam m zĩiga n tʋm m tʋʋma. Fo yãngã soka yaa maana wãn tɩ yãmb wa so mam zaka? Maam ne m sɩda zĩnã ka yʋʋm 40 tɩ wa lebg ned n so zaka n pa wʋma võor ye. Rakãara yeele a yaa bii ning sẽn da be a zaka pʋka wã yẽ n dɩk sɛba n wa tɩ m yã tɩ yaa yʋʋr n be be t'a yet yaa yẽ n so zaka la rat n na n koosame tɩ yãmb baood n na n tɩɩmã saka tɩ mam sẽn wʋm wotone la m yã tɩ sɛba sɩd yaa sõmbo la leb n waan n kaset dãmbã yaa ad yaa rẽ n kɩt m da zaka. Fo yãngã yek ka to ayo fo yẽ tar f bʋʋm la yeelame bala dũni ka f kẽt n taaga f zoa f roagda yẽ n kʋʋd f bala sã n pa rɩ sẽn zãra fo pa tõe n paam fẽn maan yɛl ye. Yaa tõnd biig n tʋm tõnd tʋʋm kãngã aya fo sẽn wa n dat koɛɛ ning fãa fo yella n be taoor masã. Fo yãngã leb n ninga nintãm bɩ ra-kãara yeele yaa sɩda mam na n tɩ bao zĩiga sẽn nan ka magẽ wã tɩ b boond tɩ nong tɩ rãmbã n da n maan do-bil yaa tɩ yãmb yi n tabe tɩ mam yaal n paam m zĩiga n tʋm la mam kõta so tɩ yãmb paka kiuugã tãabo tɩ mam me temsd n zaka zĩiga mam na n mi zĩ ning n kõ yãmbã ka n kiuugã tãabã tɩ mam me paam n me roogã n sa tɩ yãmb me yi n tabe me basam zaka tɩ n paam n tʋm. Fo yãngã ya yel ka be ra-kãarã sẽn yit n looge fo yãngã nin-tãmde sʋʋga a yãoosgu tɩ ne vɩɩm kibar tara yel-soalmã tara yẽ sɩdga. Ra-kãarã n kula fo yãngã le maana kibar t'a bi-pugla wata yeele sõsg ning sẽn wa zakã pʋg la woto ra-kãarã wa n kõm la kiuugã tãabo la yeta na n bao zĩigã aya n nan ka mag n wa n me ro-bil n kõma mam yeem wʋmame le bãng tɩ ra-kãarã sẽn na n me roog ning ne a lig noom zaka baa a yem n pa na n zĩnd ye. Mam yeela woto bala n na n ges ra-kãarã sẽn na n me roogã zĩig ninga la sẽn na n me roogã to-to tɩ m bãnge mam pa na n kẽ a zakẽ ye. Woto mam datame tɩ yãmb bas t'a m kell n zĩnd ka kiuugã tãabã n ges yel ning sẽn na n wa raar n kõng le yɩ nintãm daare dẽnd pʋg yãngã yaa kiuugã tãab la tar n na n yi n bas zakã masã yagsã ket n teenna pʋg yãngã ne n koom la rɩɩbo a bi-pugla ne a sɩda me wat n kaara pʋg yãngã kiuugã tãabã sã n taa pʋg yãngã na n kẽ ye a bi-pugla ne a sɩda yetɩ b na n deegla zakã pʋgã la d tagsdame n getẽ ra-kãarã na n wa me a zaka n pak tʋʋm-ba na n zĩnda be na n meeme tɩ yaa noog noog wall n ken tɩ sabi haya a lig noom sẽn tog n be a zag paal wã ne a pagla kambã maan na vɩ noogo koo zaka 100 000 yãk sẽn pa sog 1 000 me zag paale la kell wã pagda tʋʋma la vɩ nooga yẽ me vɩɩmã na n kell n yɩɩ noog woto n tɩ baas bɩ. D kelg neer n paam n wʋm ne tɩ yaa dũni vɩɩm kibare da-kãarã sẽn looga yẽ me kẽng n tog n bao zĩig ninga sẽn yaa gõl gõgdo zĩigsã ligd sẽn pa toaam zĩig ning n tog n pẽn n bogd la kolse tog n daa kĩn-kɩdg bala n me ro-soanglga sã n yetɩ ro-soanglga ad yaa roog sẽn pa vɛrem la leb n pa tar neerem yaa bot le ra-kãarã maan yaa n na n kõ pʋg yãange roogã wa n saame kiuugã tãabã me wa n pidame tɩ ra-kãarã le yiki ne zaabre t'a n pʋʋs pʋg yãngã sõm pa loet n yeele aya pʋg yãngã mam waame tõnd da kõo taab kiuugã tãabo kiuugã tãabã pidame la wẽnd sõngame mam me paama zĩig n me roog n na n kõ yãmbã aya yãmb n gesd sẽn na n yi raar ning masã le kõm zaka tɩ bala m dat n sɩnga tʋʋma. Pʋg yãngã yeele aye m wʋm yã sã n yaa woto yaa mam pãngã sẽn ka wʋsga yaa bas tɩ m bool m bi-pugla t'a yi a sɩda yir n wa tɩ yãmb tũ taaba t'a tog n bãng zĩiga tɩ m na yaal n wa temse n wʋk m teedo. Dẽnda b kõor taab rasmã tãabo pʋg yãangã sõm pa led sɩd maana rãamde t'a bi-pugla leb n yɩ a sɩda yir n wa tɩ yẽnd n da kãara sɛg taaba tɩ pʋg yãangã yeta b kẽng n tɩg n ges zĩiga zĩiga sẽn tɩg n gesa pʋg yãangã bii mikame tɩ ka zems ye tog n me roogã t'a yaa kɩdg n pa neere n tog n pẽn n kuls la bogdo n yet tɩ pʋg yãangã yi n tɩ zĩnd beene ka to dũni vɩɩm kibã tara yĩn-sɩdga tɩ biigã lebg n wata n togsa ma yaa sɩda n pʋgame n tog n ges zĩiga tɩ ra-kãara yeele tɩ yẽ na n lebg n waa beoogo n wa gese a kõn paam pʋg yãangã zak masã karen-beoog seka pʋg yãangã me kʋra teedo n kẽng la woto tɩ pʋg yãangã yeele ayo yaa vẽelga beoog yaa bɩ wa tɩ f na n paama f zaka daar n kãng bala pʋg yãangã kɩtame t'a bi-puglã maana sẽn na maane n yiisa a teedã fãa gilli n tall n kuli tɩ b yet tɩ b sɩd lebg n sɛg taab beoogo la a tʋmame tɩ b boola lig noomã yẽ me yia zag paalẽ wã wa tɩ b sɛg taab tɩ bala pʋg yãangã rat n la n yiime n bas zaka dũni vɩɩm kibã tar yel-soalmã a tar yĩn-sɩdga zĩigã sẽn yẽege nebã le sɛga taab pʋg yãangã zakẽ ra-kãara waa ne a poorẽ dãmbã pʋg yãangã biiga ne a sɩda waame a lig noom me yɩ a zakẽ wã n wa pʋg yãangã ka le tar teo sẽn be a roogã pʋgẽ la pʋg yãangã yeelame tɩ b zĩnd sɩɩ t'a wa t'a yiki n baoog koom ne wamde n kẽng yaadẽ wã zĩig ninga b sẽn muma sɩda yaadã me pa tolg n zãn ne zakã wʋsg ye pʋg yãngã taame n doya sɩda yaoog n yeel yaa yãmb bee sɩd zĩigẽ bala dũni zug ka ye yaa zĩri zĩiga yãmb sẽn tɩ bee n wã n yaa sɩda maam ne yãmb sã n zĩnd nad zakã pʋga yʋʋm 40 tɩ zĩigã sã n sɩd yaa yãmb n soa ne pʋ-peelem n deeg y biiga a lig noomã n zãag yʋʋm 15 t'a wa rɩk zĩigã n maan tɩ lebg neb zĩigã haya yãmb n na n bao bʋʋm soaba mam ka pãng ye ligd dãmb maanem la pãng n na n yiis zakã pʋga ada rɩlem wa n na n gom ne yãmb a goma wotone n daa koomã naoor a tãab n yeele t'a sɩda yik n bãng sẽn na maalga tɩ sẽn wẽgb yẽnda wã me bãng tɩ b tʋma tʋʋm wẽnga dũni vɩɩm kibare pʋg yãngã lebg n taama sã n na n gom ne nebã zakã pʋga a yeela ra-kãara yaa aye mam loodame fo n sos zaka la a na n goma ne a lig noomã nebã sʋka a yeelame yaa lig noomã mam yʋra la sõm pa lʋɩta tõnd maana foo sõmde n dee foo waad meng biiga n zã yʋʋm 15 tɩ mam sɩda kaalem poore fo yɩ sababo tɩ zaka lebg neb zaka fo reeyame n na n me dũni zug roogo n yi ne f pag n tog n zĩnd be la f kambã fo sẽn tog n me dũni zug roogã m na n wilg la gomdã ye dũni zug roog ka zɛɛd wãab ye da-kãare fo me reega mam zakã n na n me yaa ro-gãag tɩ yaa tʋʋm doto yaa dũni zug roogo a ka zɛɛd wãab ye pʋg yãngã goma woto la yet tɩ yẽ kõ zaka a na n yɩme la bas zaka wakat kãng tɩ ra-kãarã pa mi tɩ pʋg yãngã sẽn yita ka yẽ sẽn mi roog ninga la kẽnd ye la pʋg yãngã ne a bia sẽn yi n loog masã bala rɩ tɩ teo baa ye ka le ket zakã pʋgẽ ra-kãarã yãame tɩ yẽ sẽn mi ro-paal ninga n da wa kõ kʋlem-biisã ket n bee zakã pʋgã t'a rɩk yaa n na n babs pʋg yãngã ne a biiga n tog n kɩs ro-paalẽ wã yẽ sẽn mi a soab bʋgda noorã mik ayo pʋg yãngã n wilgame t'a ka rat dooga rẽ n kɩta bas kʋlem-biisã da-kãarã tɩ taabe n pa yã ned ye t'a gẽeb n mak n kong n wẽ rãamde a ra wa n bãngame tɩ pʋg yãngã ne a biiga b ka wa beene dũni vɩɩm kibare pʋg yãngã tũ a bi-pugla kẽng n tɩg n zĩ a sɩda zakẽ a lig noom me lebg n tog n be a zakẽ ne a pag la koamã bũmb sẽn yaa vẽelga ra-kãarã yẽ na n sɩnga a zakã meebo tɩ bala rat n na n meeme ligd meeb masã. La meebã wakate b reng n kɩɩsa taab tɩ b wãag pʋg-yãangã roogo kẽer yet tɩ b basa n kẽesd n teedo. Ne koeem na n tall woto n tall tɩ b wa n yeelame tɩ b na n basa pʋg-yãangã sõm pa lʋɩt doogã n kẽesd n teed be ma sõma kẽesd b teed be la b paam n meed n da kãara zak woto a lig noomã yẽ me sẽn paam tɩ pʋg-yãangã yi n bas woto tɩ ra-kãara reega zak tɩ goamã pa yi wʋsga. Yẽ me kẽng n tog n paka tʋʋmde sẽn yaa koosem doogo sẽn boond tɩ butika hal sik tɩra ne pãnga leka a meng n na n koos ye. A lig noom dɩka a pagã n ning be tɩ yaa pagã n koosd butika n bao koam tɩ sõngda. Yẽ mengã sẽn kell ligdã n suya ayo yaa gilgd n sõsd ne zo-rãmbã vɩ-noodã zĩigẽ baad dãmbã zĩigẽ naoor wʋsgo yẽ n dɩlgda zo-rãmbã yẽ n yulgda zo-rãmbã. Zakã koosa 300 million. Zag paal la zĩigã raab ne a meeb fãa ka sog 300 million. Rẽnd yaa 300 million le bũmb n da keta a lig n noom korgẽ wã be la sẽn yãk n pags tʋʋmã la kell n sʋɩ n gilgd n dɩtẽ. Dũni vɩɩm kiba tara yel-soalem. Da-kãarã sẽn sɩnga zaka meeb wotone wã pʋg-yãangã sõm pa lʋɩt dãmb zaka yel-soalem na n wa ra-kãarã vɩɩm pʋgã. A ka bãng pʋg-yãangã sɩd ye. Pʋg-yãangã sẽn tog n gom ne n kɩt a yaoogẽ wã ad zĩig sã n sobge nin-kẽmã wata ra-kãarã gãag pʋga. Raar ninga Wẽnna zãmsdo raar ninga a tolg n nekdame ne tɩ ned yãs libsg libsgu a ka paam na nengã yã sõma ye. A soab sã n kẽ a gomda ne da-kãarã n yeel yaa yãmb wẽgame n paga la y wẽgem n bɩ-pugla n dee zĩiga ay la yãmb sẽn meeda yaa dũni zug roto a ka yagsd wãab ye la yaa tɩ bãnge sẽn koosa zaka wo sẽn daa wã wo yãmb baa ye ka na n vɩɩm vɩ-noogo yãmb sã n pa lebg n bao sɩda tɩ sã n kell n pa y wẽgdã pʋgẽ vɩ-noog ka na n paam ye. Goamã wat n gomda wotone ka tolg n yaa yʋng fãa ye la soab sã n wa rũnã n bas beoog ra yɩta watame raar ning t'a maan daamã tãab n yal n wa ra-kãara gõe n pʋga wakat ning t'a sɩd puka meng n yaa ned n yãs vẽelga yaa yel-kãngã n namsd da-kãara. Da-kãara gilgame tɩɩm dãmbã bag-boagdba nin-bɛda bãngdba tɩ b sõnga tɩ haya ned ninga sẽn wata yʋng-yʋng n gomna kɩɩmã sẽn wat n gomna ba soab ra le wa ye. La maana wotone n tog n ta sẽn na n dig wa ki wuu tɩ sẽn wata yʋngã ket n wat n namsd da-kãara. Da-kãara wa n zĩndame n tags yẽ sẽn na n maan to-to tɩ yel-kõngã kolg weoogo t'a yiki kẽng n tɩg n yeel neb nins sẽn meed b zĩigã tɩ b bas meebã woto. A kɩtame tɩ b yals meebã la yikmã sã n na n bʋʋga lig noomã tɩg n sõsne yã. A taam n suka lig noom yaa rĩnga fo gõem pʋgẽ fo yãta bũmb bɩ zãmsd pʋgẽ fo yãta yɛl bɩ sẽn kẽnd wala zaka fo sẽn koosa t'a lig noom ye ayo mam gãag pʋgẽ mam zĩig yã baa fe. La kãara yeele ayo mam yẽ bãngame tɩ tʋʋmdã pa zemse bala mam sẽn sɩng zaka meeb tɩ a n pa tõe n gũs ye la mam waame tɩ tõnd na n bao yel-kãngã võore. T'a lig noom sʋk n gese yãmb datame tɩ d maan wãn-wãna. La kãara yeele mam ligda fo sẽn dɩ n kell tɛkl kõma mam pa buud bõne ye sẽn wa n kell tɛkl kõma tɩ masem na n sak bõna n paam laafɩ n sõgma sẽm gã n yã tɩ yɛl ning la m wʋm yɛl ning. Lig noom sɩngame t'a na n kɩɩse tɩ bala yẽ sẽn koosa yẽ rɩkame n pagsa tʋʋma a me zaka yẽ ka leb n tõe n paam ligd ye. La yãmb me tɩ naoor wʋsgo sẽn tar b ligdã tara pãnga temsame tɩ yɛlã na n yɩ wala bʋʋd yelle pʋg-yãangã sẽn pa tʋlg tɩ yẽ neng wã yɩ bʋʋdo tɩ dũni zug bʋʋd pa tar yõoda da-kãarã yẽ ne a lig noom dat n na n bʋʋg ne taaba rẽ la lig noom me gesame tɩ yẽnda sã n kẽng bʋʋd ne da-kãara a tõeme wa ka tog n paam bũmb ye t'a na n kãrs kãrs n yeele a ligd vẽelgã sẽn ket yẽ nengẽ wã yaa 400 million. Da-kãara reega 400 million n vaa butika teed zãng kãm n paas n bas yẽ vɩ wos pagã sẽn da koosd butik ninga yeele ay mam pa le rat zaka yaase. N na n gibla pʋgã yãngã sõm pa lit n tog n sõse la m gosb sugri tɩ bala yella tõnd sẽn maana pa zems ye la yaa fo n kẽes mam tudgrã pʋgẽ. Da kãarã sɩd maana sẽn na maane n na n buu pʋg yãngã sõm pa lʋta sẽn be a bi-pugla ne a sɩda zakẽ wã t'a na n sõsd n pʋg yãngã yeele m waame tɩ na n gos yãmb sugri bala mam sẽn da yãmb zaka mam wa n gãnd n tagsame tɩ pa zems ye. Mam yẽ ra sɩnga meeb yaa sɩda la m basa meeba yãmb doogame n pa wãag ye yãmb na n leba y zakẽ yaa tɩ mam basa zaka rũnã n basa zaka beoogo zaka yaa yãmb ne y zaka. Pʋg-yãngã yeele yaa a la mam pa tar ligd n na n lebs yãmb wã yãmb sẽn da ra wã tɩ ra-kãara ye ayo pa mam ligdã wɛdga ne a ligd noomã sẽn keta wã mam pa le bʋʋd bõn ye mam baooda sũur laafɩ mam baoodame n na n vɩɩm dasmã yiibu pʋg-yãngã m lebse la y zaka. Tɩ pʋg-yãngã le yeele y maan neer wa la m na n maana wãn n yet tɩ zĩnd be maam m yembre ned ka be zakẽ wã sẽn na zãam la. Tɩ ra-kãara yetɩ b na wa n baood n yel-kãng võore sã n pa rɩ zakã yẽ pa leb n dat yaase. Dũni vɩɩm kibare d kelg neer n paam wʋm ne t'a tara yel-soalma da kãara lebsa zaka pʋg-yãngã yẽ ket n be a biiga ne a sɩda zakẽ. La lig noomda yeelame tɩ yẽ sẽn gã yaa yẽ pa yã tɩ bũmb wuu baa fɩ pa namsd yẽ ra-kãara sẽn lebs zakã loogr poor masã sẽn da wat ra-kãara neng wã lebga lig noom neng la na n kẽnd yẽ me sã n gãan yʋngo nin-kẽema a saamã wata a gãag pʋga a gomda ne a lig noom n yeel yaa mam maana fo pʋ-peelem fo yaa mam kẽem biiga tɩ mam deeg fẽn zã wa m meng bɩ roak n pa tall welgr ye mam pagã sõm pa lʋta rɩka fo n boola meng biiga tõnd naaga taab n zã fo pʋ-peelem la fo ledg n wẽga fma n dɩk zaka n koos n yi n basa t'a vʋ a yembre fo sẽn wa n tog n me zĩig ning n be be wã yaa dũni zug roogo a pa zɛɛd wãab ye bãnge tɩ yãmb sã n pa rɩk sɩda sore y pa na n tol n yã vʋɩ noog ye. Dũni vɩɩm tɩ bare. Nin-kẽemã waa woto ne raamã yopoe n tõng taab n pa vaale a lig noom gãagã pʋga kell n yaa wa sẽn da maan da-kãara zĩigẽ wã wakat ning yaa wa zãmsdo wakat ninga nin-kẽemã pukda a meng n yals t'a lig noom ne-a a sã n wa raar wotone n yik a sã n pib n yi wotone a yitame n zĩnd yɩngã hal n ka leb n gãan n tog n tãag beoog vẽere t'a pagã ne a koamã mi n sãmbd sẽn yaa bũmb ning ad yaa wotone tɩ yẽ me sẽn gã makd gõeem n kongr wã lig noom me na n buuga pʋg yãngã sẽn pa lʋta t'a me n bõos pʋg yãngã sugr la yeele yaa fema ka ree mam sɩnga yaalgo yãmb sã n ka yaaf maam la ka kõm sugr n pa mim vɩɩmã sẽn na n yaa soabe tɩ taoorã me na n dɛg n pa mi sẽn na n yɩ to-to ye na n bõosa yãmb yaa da-kãara sẽn da n lebs tõnd zaka bɩ wa tɩ d leb yaa mam me na n yi n basame sẽm da tog n da zak ninga nao n loti wã n me wã yaa tɩ m lebg ne n paglem kambã n wat tɩ yãmb zĩnd zakã pʋgẽ tɩ m zãe wa m sẽn tõe paam sũur laafɩ tɩ pʋg-yãngã ye ayo ay ad mam pa kẽnd tull boto ye fo sẽn da n tõog n pa zoe mam nimbãalga n koos zakã lo yi n bas maam m ye tãag wotone n pa ges tɩ mam yaasmã no leb n pa ges tɩ mam yaa pãn komsem soaba mam pa miim na n leb n wa be tɩ yɩ to-to ye pʋg-yãngã yetɩ yẽ pa na n le wa yaase t'a lig noomã a bõos pʋg-yãngã mak n kong butika ra-kãara vaagem ligd melg sẽn da kɛta lig noom nugẽ ra-kãara reegem la kẽngame n tog n koos yẽ meng zaka sẽn da me a soaba million yembr la tus koabga n lebg ne a pagã ne a koamã n leb pʋg-yãngã sẽn da be zak ninga bãmb zakẽ wã nin-kẽemã sẽn ka n bas bãmb ne zak ning moog yetɩ sã n bas fo rɩ n yaoore wat n baasa ne n tãn-beoog raaga rel a lig noom leba ba wa zakẽ buudã zakẽ da-kãara yẽ reega ligd wedse la sẽn le beene wã zãmsda. M gã n yãt nin-kẽemã zãmsdã na n saambe pa na n sa ayo nin-kẽemã ket n wata a lig noom goẽemã pʋga bɩ bãng tɩ raara yembre a lig noom yikame n zomma montɛɛre n yi ne n zaabr wotone ka wilga paga sẽn kẽnd zĩig ninga la paga tagsame tɩ yaa wa raar fãa mi yi n tog n sõse t'a gõeem sasa lebg n wa. A lig noom yi wotone wã wa n taa gõeem sasa t'a ka wa ye tɩ pag yik n sɩng gẽesg la kibɛs zĩig to yẽ tɩ pa wʋm kibar ye tɩ b na n dɩk kiibã n kõ yags rãmbã. A rab sẽn tar gẽesgo n tar gẽesgo wa n yaa ne wĩnto sʋka la b wa n paama lig noom kibare la kibara me ka kiba noore. Dũni vɩɩm kibar tara yel-soalmã tara yĩn-sɩdga neda bɩ zom-ma montɛɛrã n kẽng yaadẽ wã b sẽn mumã a ba wa zĩig ninga a saamã pʋg-yãangã sõm pa lɩt sɩda zĩig ninga pʋg-yãangã sẽn da kẽng ne n ko-maasg n tog n gom ne yaooga a lig noom kẽngame n tog n kal montɛɛrã yaooga sɛɛga la rʋtɩya n sãrg meng yaadã pʋga. Dũni vɩɩm kibar tar yĩn-sɩdga ye dũni vɩɩm kibar tar yel-soalem kiba kãngã sẽn ta zakã pʋgã yɩ sũ-sãam n wʋsg n kõ a pag ne a koamã la ka bãmb bala tẽngã fãa yɩ sũ-sãamse hal tɩ goamã yaa 20. Yaa bõe n maan tɩ wa yaa woto tɩ neb kẽer yeele ayo yaa nin-kẽemã n boola ba tɩ zakã sã n lebsame yaa sẽn da yã n kos zaka yaa yẽ n pa t'a nin-kẽemã yam goamã yaa wʋsg tɩ ned fãa tar magbo la pʋg-yãangã n da kẽng tɩ gom ne ya wa ne n kõ maasga ka nebã fãa n tar kiba kãng ye la n tar b kiba kãng me bãmb me wilgda n vẽelgba tɩ yaa nin-kẽemã n boola a tʋm sẽn pa yɩ neer yĩnga yaa wotone b sẽn wa n ges t'a lig noom paama a yaoolem doogo ad masã yaa sẽn basa paga ne a koamã tãabã bãmb n be zakã pʋga a lig noom pagã na n kẽngame n tog n yãbd n pʋg yãangã sõm pa lʋɩta sẽn be a biigã sɩd yirã mam bõosda yãmb lebg n wa y zakã pʋga tɩ mam me zã yãmb n paam yel-sõmde tɩ bala mam yaa paga pa tõe n zĩnd zakã pʋgẽ maam m ye woto la yãmb ne yaa pʋg-yãngã tɩ sã n be zakã pʋgã n paamda sũ-keelem bilf dũni vɩɩm kibare a lig noom pagã sẽn bõos pʋg-yãngã sakame n lebg n wa zakã pʋga n na n zã a yagense la zã bi-paga bi-pagã me yeelame tɩ pʋg-yãngã wata zã n paam yel-sõmde. Dũni vɩɩm kibare yãmb dat n bãng nebã sẽn maand b vɩɩmã pʋga la b sẽn yẽt b vɩɩmã pʋga bɩ y kelg dũni vɩɩm kibare. Dũni vɩɩm kibare dẽn yaa woto pʋg-yãangã sõm pa lʋɩt lebg n wa a zakã pʋgẽ n wa vʋɩ ne a bi-pag la koamã wakat kãng tɩ ned ninga sẽn da yaa sabab tɩ pʋg-yãangã nintãm daage ned ninga sẽn da yaa sabab tɩ pʋg-yãangã yi n tog n be a biig sɩd yiri yẽ soaba ka le be dũni yaase da kãarẽ yẽ ket n vɩɩme yaa bõn la yã-yã a sẽn da gãe zãmsdẽ la gãe yãt yala yel-kãens basa lame dũni vɩɩm kibare yaa woto yaa tɩ d na n leb n naag taab n maan tagsgo pʋg-yãangã sõm pa lʋɩt ne a lig noom kibara pʋgẽ ges yaa bõe n sõmd vɩɩmã pʋga bõe pa sõmd vɩɩmã pʋga bõe n yaa ne tɩ d maane bõe n ka zemsd tɩ d ka sõm n maan pʋg-yãangã yeelame tɩ yẽ la sõm pa lʋɩt sɩd maana sõmde sõm na pa lʋɩ ye la tõnd sẽn tõe n naag taab n gad bũmb ninga yaa tɩ bãng tɩ yell sã n wa tog n naan n kɩɩms goamã ned fãa maan gũusgu sã n wa rɩk yell n bas ne kɩɩmse haya tɩ yaa no-koɛɛm yell n yaa zab yɛla n pa tara buumã maan gũusgu pʋg-yãangã ra yeelame tɩ yẽ pa nong dũni zug buudo la sũurã wa n sãamame t'a kẽng n tog n gom ne a sɩdã sẽn yaa kɩɩmã yaoodẽ wã yella me baasgo la woto dũni vɩɩm kibar kelgdba dũni vɩɩm kibar yeelame tɩ d maan gũusgu zĩig goam a yaa zak zĩiga a yaa zĩig koaadga zĩig goamã sã n wa tog n be neb n taab sʋka sẽn pa tara bʋʋmã a pẽen n zu-loeesã paoongo kẽer me n yeelame tɩ ayo sã n dag n yaa bũn-koaasg tɩ m da ne m ligdi a goam ka leb n be a pʋgẽ yaase raag tara sor n tũudẽ tɩ fo sã n wa tog n da zĩig tɩ yaa pʋg-yãans wẽgb n yaa kibs wẽgbo wakat ninga tõe n wa baasa ne sũ-sãamse pa na n leb n gom n kaoose. A lig noom ne n po yãngã sõm pa let sõsga a nengã yiibu la baasg zĩig la woto.